Labangke ilitum paprolong nangne, kechokche nang akam lo, lasi neli ahin pen sitame Karbi Anglong arat aphan pachini ponlo. Laso iron ore kephur hedi. Halapu Phuloni along ta, haladak ta lason thotlo kephur. Arnisi neli video selamlo. Neli haladak ta adim humri damlo. Lason a-machine haladak ta do. Lapen lasonsi hala an kemung nangnak arlong si latum aklong pen sanlo. Si non ladak alam abangke lake Karbi Anglong angbong chitim chit pule pu ta he non ladak abangke. Oh, inglong akangtui ha longle ta hichi pen dak an motor pen kevang ta ghonta kethom nangji. Lapen kahelo ke 45 kilometer lapuson doji. Si laso ang adim along konat pen ne kevang atum mo pen hala ta kachingki ateng pote lake Geological Survey of India atum pusi pulo. Sita labangso Geological Survey of India atum labangso ahavar along kevang lahai nangkephur tap nangkephur pu tovar nangkepasur lapen lahai arlong kephur ladak alongle along nangkelut, laso arong along nangkelut, alanglitum rong asar pen mate ladak ahavar kedo arat atum aphan thangta pachinine. Alanglitum nangkethan ateng ke Government of India a-order ateng pensi nangkephur. Sita ladak ke mathanon lake tribal area, Sixth Schedule area, lapen ladak ke rong asar do, rong asar aphan arjujepin, rong asar chinidundepin, ladak ahavar amonit atum chinidundepin pen lapuson kapaklem longlo, pini pen la ningkan hini bak dolo, sopo keklem. Lasi ningkan hini aphi an ta ajok ta chinidundelang. Dak arong arat atum aphan chingkilo, arong asar aphan chingkilo. Latum pulo netum aphan thangta nang-arjuje, netum ke thang athekdundedetlo, amatsi jata chupudun thekthedetlo pusi alanglitum kilu apotsi chinidundedetlo. Sita ladak authority atum, Autonomous Council atum, kopi apotlo lapuson kapaklem, alanglitum along a-knowledge dovek laso ahormu. Sita alanglitum labangso alongle kachojordunji aphan kabor-i, tangka maha kar-i pen ajok latum lapuson Karbi Anglong ilitum thoi ahavar an abangke, inglong arai rai an abangke keche kebe pensi chibui huplo. Seta ilitum aphan kapangjok ke la inglong an avelo. Labangso anglong achitim along ta jongsi ilitum aphan nang-arjujepin pen kaprek kaprek a-company atum, kaprek kaprek a-survey atum ladak aning hang ateng pen vanglong, dolong, damlong, jok aphan ta hererepin, therakrepin pen ladak nangnutlong pulote lake Karbi Anglong kevirji, ke-ikdetji abangke lake aporder delo. Lahelo kamatha nangji. Lasi labangso alamthe aputhak KAAC kachari atum, Karbi Anglong a-government atum klardak pen rat aphan than pachinivek nangpo, lapen ladak kedo ahavar atum aphan, Karbi Anglong arat atum aphan laso alam pachinivek nangpo. La-an e pulo tangte laso asai klembom abangke pini pen labangke ingtonkok nangpo. Acha, hala ta kalang lang ke, hala kebeng bi padinglong tadi. Malo lata. Pusa thaklo bono di. Langlo pusa linglo lake ho. Inchi lake ro de bono. Dik dik kuyu. Dik kuti lake ho. Oh. Lake ho. Inchi nama. Ha? Kalo. Jo lake. Arlong lo tiko, arlong lo isi lo. Chumbok do asonte non pangsip lo te hedi. Ingsip det pu lake. Ingsip det pu. Ingsip det pu angchin lo. Lahai lo. Arlong lo biya di. Mo hegone dadi. Jo, la-an angdenglo seta pini council kachari atum abangke bangke chethan let lelang. Lake longle kachojorlo ke mati. Arlo pen ke longle, lake council kachari atum chinidunde pu kali ke lake. Kopusi chinidundedet pu lake di. Lasi ahokpet abangke latum longle kachojorlo company aphan. Ni government aphan longle kachojorlo. Lake netum ahin pen abangke lake jonghe seta kroikre. Dak nanghumrilo jo. Ningkan hini kethom aphrang pen Singhason alongri arlo dak ingchin kephur pu arjulonglo. Lasi netum pini ke team pen asonlo jo. LL pen Central Silangking si dak nang survey lo, lapen nanglanglo. Lapen Singhason pen si nanglutlo, lapen theklonglo. Hadak minsupi inut a-duty chetonglo. Hadak netum arjulo, chingvailo, pasiklo, amatsi order do pulo. Order na pen lo pulo DC aphansi pu. DC si permission pi pu. Lasi laso ateng lo pulote, DC ke chinidet nangji. DC ke direct council aphansi parju nangji. Council asor si ako public concern en nangji. Lasi la non ke ajat ta ave. Pen hala chini-o-e bon. Lasi order along theklongpo nelitum hongbomlo. Lasi ladak ajat noi sitame laso akam abang ke un-an ke lake ilitum akhi pinak apot. Klem nangji, keklem nangji la ilitum ahom purti lo. Sita ilitum jakong vangvetik kekhang un, keklem un jakong vangvetik ke nelitum klem longle pusi nelitum ahin pen ke boycott lo. Lapen ke laso ahormu abang ke council asor ta strong chen pen chiridun, chitarlipdunsi la kham khenai.